Poilano jotono khulumka rangchak tipra hani rangchakni tipra sarokno chini demsara kochusarani joto tipra salokrokno specially haino hai khulumung yapharo hainai 12 tarik April chini TTADC election chung jotono dakti phung 7tani simi line basawi diborsani bisingoino chung bubagrani thansani mari amtui mario chung boot rinani bagui jotono ang appeal khlaio karon buini party hingkakai obosudu post and power ni bagui simi chung rajnoitik kwbangma khlaika Congress CPM BJP kintu tiprasani mungsa sep tei sikur kurui tabuk o nirbachon wngkha bele chini ha no rokha khlainani nangnai chini dofa no rokha khlaina nangnai chini kok no chung rokha khlaina nangnai chini identity no chung rokha khlainani bagui se o election buini party ni bagui kubun party rokni bagui wngoi mano sarkar o fainani power o fainani bagui phiyaba chini le tabuk omhai jora bortoman rajya sarkar already chini TTADC ni tribal area je bumung rijak specific tongmani abono huoi rohoka to aboni bagui belai kirimani singsa moni bagui chung jotono koro yatui khlaiui chini amtui markao boot riui kwplai khlainani bagui 7 nong demsara kochusarani joto rangchakni lukurokno ang kobongmung yapharo hambai.